Hola, yo soy Fox Desclasificado, un enfoque diferente de la tecnología informática. Si te gustan mis videos, por favor, compártelos, da like, suscríbete al canal, haz clic en la campanita para en la opción de todas, porque si no das clic en la opción de todas, YouTube no te anuncia cuando yo subo un nuevo video. Quedan advertidos y para los que todavía no son miembros del grupo de Telegram, aquí en la descripción del canal está la invitación. Ya somos más de 800 personas y cuando yo puedo respondo tus preguntas o inquietudes. Bueno, el día de hoy les tengo un unboxing, que es el unboxing de este set de keycaps. Es un set de imitación que se puede conseguir en Amazon, no es el set original, pero es un set muy bonito y pues sin más dilaciones, vamos a verlo. Aquí tenemos nuestro set de keycaps, nuestro conjunto de teclas de la marca Mint Caps. Estas teclas están hechas en PBT con acabado sublimado, o sea, están pintadas con sublimado. Vienen las teclas y vienen esta herramienta que está hecha en plástico, que es un plástico, pues se siente un plástico ahí barato. Y hace mucho tiempo no veía esta herramienta en plástico. Siempre viene la herramienta metálica que puede retirar varios sin tener que estarlas quitando uno por uno. Aquí tenemos las teclas que ven como en este estuchecito como dividido en tres. Las vemos en color marrón con la tipografía en blanco, verde y lila. Además de eso tenemos los caracteres hiragana japoneses en las teclas. Y también están las teclas de función y vienen algunas de color beige. Vamos a ver detenidamente en estas teclas cómo son para verlas de cerca y ver mejor cómo se ven y se sienten. Tienen como una textura corrugada, pero se ve la pintura regada pues por debajo de la tecla. También puedo ver que varía un poco el color. No sé si es mi impresión. Ustedes me podrán en los comentarios si existe como una variación de color. No es como uniforme, ¿no? O yo siento pues que no es uniforme. La tipografía sí se ve bien. La tipografía sí se ve bien delineada, me parece. Pero hay una fallita ahí en el color que no me acaba de convencer. Aquí tenemos la tecla de escape que está en beige. Esta sí se ve como un poquito mejor, aunque la tipografía se ve peor, pero se ve como mejor pintada, no se ve tanto la variación. Me imagino que es porque está más cercana al color natural de la tecla, que es blanco. ¿Ya? Aquí se puede apreciar bien. La S, no sé, esa S está como un poquito defectuosa, lo mismo la C. Hablando ya en detalles, ¿no? Estamos hablando en detalles en examinar a fondo pues el set de teclas en sus detalles. Vamos a pasar a la segunda parte donde están las teclas especiales y el pad numérico. Vamos a ver una tecla de 2,5 unidades. Y aquí, miren que aquí las que son beige se ven un poquito mejor, ¿no? Se ven un poquito mejor y se ven mejor acabadas. Las figuritas que estamos viendo aquí, las pepitas, se ven muchísimo mejor y se ve como mejor acabado, aunque hay un dentado allí, parece como de rebaba del molde de la tecla que no está como bien pulido. Y vamos ya a la tercera parte, que ya son también teclas especiales y algunas teclas para reemplazar otro tipo de teclas. Aquí vemos una también café, que es una tecla de 1.25 unidades, que es la tecla del pipe y el slash, que viene como con una dona, además de los caracteres. También podemos observar lo mismo, una variación del color. Estoy viendo que entre más oscuro el color, más se nota. Porque, por ejemplo, aquí en esta que es amarilla, se ve muy bien la iconografía.
pero el amarillo no varía tanto. No varía tanto como en el que vemos de color marrón. En esta que es lila tampoco vemos. Vemos como una iconografía como de croissant. Vamos a ver otra teclita por aquí de color beige. Miren, los circulitos y el chip se ven muchísimo mejor, la tipografía. Diferente al escape que vimos, que en el escape sí la tipografía tenía sus fallos. Aquí hay otra tecla de color azul, que es como una tacita con una clave de sol, es como un símbolo musical. Entonces, y esta también se ve muy bien, no se le ve tanto la variación del color. Entonces yo creo que como que entre más oscuro el color varía, y eso es lo que como que nota y le baja como la percepción de calidad al set de keycaps. Este set es digamos una imitación de un set que se vendió por Group Buy, que se llama Choco Donuts, ¿ya? Y lo voy a utilizar para una build. Entonces aquí les dejo este set de keycaps. Bueno, el set de teclas lo coloqué en mi teclado para escribir y miren cómo se ve. A que se ve bastante bien, ¿no? Bueno, ¿qué tengo que decir de este set de teclas? Primero les voy a dar un poco de contexto. Este set de teclas se puede conseguir en Amazon por $30 y es una imitación. Una imitación de un set de teclas de KP Republics, que es una tienda de accesorios para teclados personalizados. Y este set de teclas se obtiene por Group Buy. Un Group Buy, más conocido como Vaca, Cooperacha, Vaquita, Bote, Chanchita. Es la versión geek de juntar dinero entre amigos para un fin común. Los entusiastas de los teclados custom ponen su billetico, su lana, su pasta, su dinerillo por adelantado y esperan pacientemente a que el fabricante termine la producción. Meses después, reciben el set de teclas exclusivo que todos soñaban. Es como hacer una colecta para una fiesta, pero en lugar de bebidas y comida, obtienes la pieza perfecta para tu teclado. Y esta es la segunda versión de ese Group Buy. Si nos vamos a la página de aquí, KP Republics, este set cuesta $350, ¿ya? Y no solamente han hecho un Group Buy para las teclas, sino también para los switches. Y esos switches ya los tendremos o los tuvimos, eso depende de cuándo publique este video, y pueden estar saliendo en las tarjetas interactivas el unboxing de los switches y la review de los switches. Entonces, esto es un conjunto y el valor son $350. Entonces, lo primero que vamos a ver reflejado ya por la diferencia de precios es en la calidad. Y ya lo vimos en el unboxing y las primeras impresiones, vimos que la calidad también, digamos, no sería algo óptimo o algo muy premium. También hay algo que no me gustó mucho, y es que cuando el RGB es muy potente, sobre todo las teclas de color marrón, tienden a dejar pasar el rojo, a dejar filtrar el color rojo a través de ellas. Eso para algunos puede ser positivo, ¿ya? Pero digamos que al no ser un set de keycaps RGB, o sea que las letras permiten pasar el RGB, o un set pudding que la parte de abajo de las teclas deja pasar la luz, entonces digamos que no es algo deseable, no es algo que uno estaría esperando una tecla totalmente mate, ¿ya? Para que no deje pasar la luz. Entonces eso también refleja, digamos, la falta de calidad en ese sentido. El tacto es muy bueno, me gustó mucho, es PBT, o sea que va a tener una larga duración, es sublimación, lo que va a asegurar también que, digamos, los caracteres y la pintura no se vayan a despegar a corto plazo. Y pues tecleando también se sienten muy bien. Por ese lado, como imitación está muy bien.
pero pues obviamente en cuanto a calidad no va a sobrepasar a los originales, ¿vale? Yo lo compré porque estuve buscando, pues como compré los switches originales de Choco Donuts, que cuestan $18 en KP Republics, pero los conseguí en AliExpress en $13. Estos switches, si los compré originales, me di cuenta que había un set que los acompañaba. Quería ese set porque, como les dije, quiero estas teclas para una build, pero ya no podía conseguir los originales porque el Group Buy estaba cerrado, ¿ya? Entonces, pues me encontré con la imitación y adquirí la imitación, ¿vale? Entonces, me parece que por el precio están bien, ¿ya? Pero no es lo óptimo. Se va a ver muy bonita la build, se va a ver linda sin el RGB. Digamos que con RGB que no sea rojo no va a tender a pasar mucha luz a través de las keycaps marrones, pero sí tenemos eso, se filtra mucha luz roja a través de ellas y no se va a ver como algo super premium si le colocamos el RGB rojo en la parte de abajo a las teclas. Por más, es un producto que pasa, por decirlo así. Y pues estoy contento por el dinero por el que pagué, porque pues digamos que pagué 10 veces menos de lo que pagaría por el producto original. Claro que obviamente el producto original es muchísimo más grande y tiene muchísimas más opciones y digamos que es un producto que puede llegar a colocarse en cualquier teclado, no importa cuál sea, por la cantidad de variaciones que tiene y cantidad de teclas especiales que tiene y todo esto. Este es un set limitado que lo trata de imitar, lo hace bien, pero pues tiene sus fallitas de calidad. Igual lo voy a utilizar en la build que también estará saliendo por aquí. Si estás viendo este video, pues mucho tiempo después que se haya publicado, vas a ver por aquí en algún lado el, la build que hice con estas teclas y con los switches. Entonces, no siendo más, me despido. Recuerda, si te gustó este video, dar a like, suscribirse al canal, hacer clic en la campanita, pero en la opción de todas, porque si no das clic en la opción de todas, YouTube no te anuncia cuando yo subo un nuevo video. Y hazle caso a mi amigo Banano. Hoy, aquí con Banano, oigan pues parceras, en la buena, denle like, suscríbanse en el canal, denle un clic en la campanita, compartan estos videos con su mamá, con su papá, con sus primos, con la prima, con sus tíos, con las tías, con la novia, con el amante, con su novio, con la amante, con la vecina, con el vecino, con su abuelito, y si la pobrecita está sorda, pues escríbase en un papel y se lo vuelve y se lo muestra, ya que tiene subtítulos, y ella también tiene derecho a los videos de este man, nos pillamos.